Messan da runden vun Berg. Immer da bloß. Na, messan ma runden, weil da ummert is so blöd zum Bauen zurzeit. Also, das messan ma, bauen ma uns herunden so kleiner Unterschlupf. Unser erstes Haus so wirklich richtig, wo ma wirklich richtig bauen. Und ich hab mir vorgestellt, dass ma uns da so überall so Veedel hinbauen. Die Flüsse könne ma ja eventuell lassen, also ich denk mal schon, dass ma's lassen. Weil, warum net? Bauen ma uns Brücken richtig drüber, richtig schön aus Stoa und so. Und Holz. So hätt ich vorgehabt. Und da bauen ma jetzt irgendwo unser Haus mal her. Da jetzt mal so, dass ma erstmal ein bissel Holz farmen. Also essenstechnisch hab ich jetzt mal ein bissel vorgesorgt, haben ma ein bissel Pilze jetzt. Da essen ma mal Pilzsuppen. Aber jetzt wird's wirklich Zeit, dass ma ein Haus haben. Und ein Bett. Bett is auch ganz wichtig. Also ich möcht echt drauf verzichten, dass ma kein Tier töten müssen. Also auch keine Schafe, auch keine Hühner. Ja, ich weiß, das is schwierig. Aber man schafft das alles. So. Heit mal ohne Stream. Oh, Apfel. Oh, nur Apfel. Oh, was schmeiß ich da jetzt weg? Was, hä? Warum? Einfach nur warum? Was tut denn das bitte bei uns da drin? Ganz ehrlich, was brauchen wir Muschelblume? Das, ja, da hab ich den rein. Vorerst mal. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. So, jetzt is endlich wieder Wochenende. Wenn die Folge kommt, is eh schon Freitag. Bei mir is noch Donnerstag. Endlich, endlich Freitag, endlich Wochenende. Jetzt muss ich wieder was abschmeißen. Ja, die setzen ma uns mal kurz da her. Mal den Place auch wieder und den setzen ma auch da her. Den mal da aufsortieren. So. Muss aber da auch jetzt rumliegen, oder? Ha, Tatsache. Denken ma schon. Gibt's schon net. Ich muss dafür am Samstag arbeiten. Das is auch wieder so was. Samstag arbeiten. Das is auch für viele wahrscheinlich Todesschlag, ne? Am Samstag arbeiten. Das is das Schlimmste überhaupt. Obwohl, so schlimm is es ja gar net. Hauptsach die richtigen Leit sind da. Dann is schön. Is lustig. Macht jedem Spaß. So, bup, bup. Die is noch weg. Kann ich mit der Hand auch weghauen. Verbunden is da. So. Noch irgendwo dran. Ja, jetzt. Wer baut denn so am Wald, ey? Die spawnt jetzt, zeig jetzt endlich mal. Schaut jetzt schon so aus. Apfel. Natürlich, jetzt muss ich die ganzen Saplings da einsammeln. Weil sonst wieder echt en Scheiß da. Die Frolle einpflanzen. Hab ich schon gedacht, ob ich das net außertue. Die Auto-Saplings. Die automatisch wieder einpflanzen, wenn du net hier tust und im Junk-Bereich bist. Find ich jetzt net so toll. Net in jeder Lage. Vielleicht, wenn du jetzt mal irgendwie Baum oder so abbaust und dir wurscht is, ob du da 50 Baum da entstehst, dann is das anders. Aber so. Ja. Und den auch weg. Äpfelchen, komm her. Das sind natürlich lauter Fichten. Aha. Kann man sicher en Baum draus machen. Ja. Und irgendwo möcht ich ja so ein Ding, so eine Obstplantage machen mit so Obstbäumen. Weil ich weiß ja, dass das geht. Können wir uns Äpfelbäume machen und Birnen und vorausgesetzt, wir finden mal Birnen. Ich glaub, das is jetzt net das Problem. Dunkelgrünes Gras, ey. Ich werd das Scheißzeug dabei haben. Braucht ja kein Mensch. So. Machst du auch mal. Die braucht ja 100 Jahr, brauchen die. Methodik. Hallo? Is wieder träg auf meinem Mauspad, oder was? Is ja net. Da wieder zumachen. Machen wir uns erstmal das. Das kann man stacken. Boah, is das gut. So. Jetzt erstmal rein. Dann Baumstämme. irgendwelche Tiere da drin? Na. Dann, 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 dann. Super. Top. Die Wette gilt. Boah, Wetten, dass gibt's aa nimmer. Das sin Zeiten gewesen. Boah, das is, glaab ich, aa so e Sach, wo ich mir als einziges wirklich angeschaut hab im Fernsehen früher. Das andere hat mich nie so wirklich interessiert. Und jetzt schau ich eigentlich gar nimmer. Maximal ein, zwei Filme mal. So, jetzt haben wir wieder einen Platz frei. Dann tät ich mal sagen. Oh, so was bin ich immer ganz schlecht. So Räume einteilen. Ich kann nicht mehr. Dann mal das mal weg. Das muss mal der weg da. Für Platz hab ich wahrscheinlich nicht, genau. Wahrscheinlich die da hersetzen. Gut. So. Sagen wir, wir kommen von da her. Irgendwie so ein Steg dann da um oder so. Kommen wir so her. Dann das ist das zweite Ding. Was ist? Kann man schon wieder Carpenter-Blöcke brauchen. Mann. Ich kann sich da nicht dran. Ich weiß schon wieder gar nicht, wie die gegangen sind. Diesmal braucht man Blöcke. Blöcke war so. Sechs, eins, so. Perfekt. Ah, perfekt. So, wenn ich da jetzt so. Na. Scheiße. So. Genau. Dann kann man das so machen. Wo ist jetzt der hin? So. wird, glaab ich, e bissel länger, die Prozedur. Aber hat ja highaut. So, dann kommst du da. Gehst du hin. Dritte. Schöne Holztüre. Kann ich jetzt mal kurz ausprobieren. Wieso so, ich kann das so einfach. Ja, das ist sogar okay. Kann ich zum Beispiel so machen. Und das, wenn ich jetzt das so draufsetz. Also das war das so unterstützt. Ich glaab, so mach ich das. Das schaut viel cooler aus. Da setz ich dann Glas her. Oder? Oder net? Schwierig. So kann man's natürlich auch machen, aber das schaut net doof aus. Die Kappen hat gern schon große Vorteile. Aber wenn mer's jetzt net mehr so hernehmen können. Oh Mann. Apropos Wochenende. Am Wochenende kommt jetzt nix, weil ich da jetzt grad Zeit hab zum Aufnehmen. Weil es jetzt doch schon, jetzt halt, bei mir is jetzt grad so 11:30 so was. Weil ich net eher Zeit gehabt hab. Aber nächste Woch dann kommt dann jeden Tag wieder, ab Montag. Kann ich dann am Sonntag kann ich dann wieder aufnehmen e bissel. Mittwoch is dann wieder Livestream. Könnt ihr gern mal vorbeischauen. Ab 8 so was bin ich dann online, dann spielen wir wieder e bissel Minecraft und dann mal nebenbei aufnehmen. Das passt grad voll irgendwie. Lustig. Da, die setz mer jetzt mal da her, weil das mir. Ah, bauen wir uns das einmal auch noch alles. Was wir da können? Die ganzen Gärten irgendwo hersetzen. Oak Sapling, Kräutergärten. Kürbisgärten. Ausgemessen. Stängelgärten. Haben wir noch irgendwas? Blattgarten haben wir noch. Das andere ist lose. Na, das da. Pilzgärten kann man die auch da setzen. Ja. Scheiße. Ja, das ist ja schon wurscht. Jetzt hab ich ihn schon kaputt gehauen. Da noch einer. Genau. Ja, das war für mich. Frage is, wo ma Küche dären. Schlafzimmer hätt ich gern so, dass ma so en Aufgang un so en Untergang han. Des dät ma gfallen am besten. Des hätt ich echt gern. So. Ja, do kennt ma. Oder macht ma do? Na, sieht schun Bauernhaus, wenn's e bissel. Kann ma schun so mache. Ja, gut. Also dann bis Montag. Wünsch eich noch e scheenes Wochenende. Erholt eich von der Arbeit, von der Schul. Oder was ihr aa vorhabt. Viel Spaß dabei. Also, pfiat eich.